Yep, continuăm. Svona þetta bein lína í Bretlandi að létti berri þetta lína í Bretlandi besta línumann í heimi the time þetta samt þetta línumann í þetta game damn this weather, sir. Wet powder makes misfires a certainty. Hestamenn hérna það verður sem að vera hopnir múf hann að svipaði máli að kála hann fyrst að þetta game over Jesus Christ, move. Where's the if I have now? Beat the brawler. Our men are running, sir. Our men are running, sir. Our men are running, sir. Slasso, okay. Our men are running, sir. Fuck you, run! No, fuck you, run, you. Glorious victory, sir, is soon to be yours. The cruel victory, Jesus Christ, man. No.
Fall out! Han drap... Merkert igjen. Han slas han. Han treft aldri... Sitter han I et game og treft aldri. Slasa. Some tools just to fake the money get but you need. Ah, be ruler. No, this country has okay money. Ich kann mal report. Eure Befehle, Majestät? Okay, gut. Zerquetscht sie wie Fliegen! Klue, get out the game. Just game play. Oh, dead game play. Nenä ekki missä se... Laitetaan vaan inkä... Uut... Damn this weather, sir! Wet powder makes misfires a certainty. Sir, our general is under attack. Our men are running, sir.
glorious victory, sir, is soon to be yours. What the hell? Ah, fun. Sie verstecken sich hinter ihren Weibern. Okay. Mun game mode me better. Okay, come on. Zurückziehen! Lager aufschlagen! Mika, Russlands. Turn, okay. Schiffsbefehle erhalten. Gibt es Befehle? Ich turn an Zero. Truppen, vorwärts!
So I'll be 8-8-2, but 15 more. So, took it, okay, man. I'm not gonna have to back up. Slap after. Fuck. Annar Miki, kom ekki inn í núna í London. Það skoðu gúsum við, kom inn. Nei, kom inn, eftir það, ég uppdeitað hann líka. Hún vantur mig. Weitere Befehle! Sir, eure Befehle? Bereit machen! Marsch! Ja, mein Lord. Truppen, vorwärts! Weitere Befehle? Ja. Warte auf weitere Befehle. Abdrehen. Wohin, Captain? Unter Segel. Unterwegs. Segel setzen. Holt auf, Jungs. Holt auf. Måste man ha panik och sova, kom upp om jag vill bygga upp. Vänta mantram. Måste jag glömma det. Jesus Christ. Rosar. Átal núna júni, já, ok. Það lægja þá. An Deck! Oh no, no, yeah, close. Oh, that's good. Okay, blues. Bereit machen und
Der Sieg ist unser. Okay. 24,000. Frestandi. Yeah, frestandi. Okay, ekki þess samt ekki. Alveg sér. Og annar skóli kom upp, þrið skóla minn. Allt í plani. Nei, ná. Grækti þess heldur. Sí, hvað ná. Mistika, ja misti hekling hann eins og tekin er svæi hérna fyrir mig hann og hann kemur. Er stanna mína all þennan port fyrir. Það gott. Hann líka. Það sem allt. Núna skoltar í vandamál, nú engin lengur strí en hann kemur hann fyrir þessi. Glemt ingen. Wow, Iran är rätt mycket rätt. Wow. Jag har klickat det. Bara att ta vis. Alla ser Iran och... Åh, skottarna! Skit mig i mig. I alla fall kom back efter I. Är uppe på Cloud Campaign Mine. Ja, rusar nu. Hej. Frakka grejer, häckling, money. Spawn vara, enki. Breddar ekki á bara eitt. Þetta breddar á bara miði. Þriði kakli hérna, wow. Nú senda yfir í Þetta Veita, ég veit að þessu Helvitis Þessi má hérna Með hérna Sir So schnell es geht Jæja, nú erum við að byggja upp hér kláa og sílendina. Það ekki skipið með klíðina í þessu meðum átt, ég með mennslæti
I'll take a pinning on me. That one wasn't. That's a joker piece. Fuck, oh, go away. Go with this. Beat country. And it beat country. That's a hell of a Las Rosa. Oh, that's it. I didn't move anything. I turned the board and the gameplay here. To you. That's wrong. Það halda þeim skóla, það maður bara taka henni niður. Ég með tvo valvana og tvo skóla. Hann gaf mig þetta, ok. Ekki aðaportið, en aðaportið lægi hjá honum.
Delay game. It's out there. Please, no. You're on now, then. Okay, me. Nokkuð stökkum inn í brellunni, það sama eins og Guðurinn gerir á sinni í brellund og það brála Jesus bullshit Vandamáli þessu land, brellund Komið, þessi maður var ok. Kemur með peninga, manni. Come on, I'm gonna give him a spy. Oops. Sir! Not a good play. August, my year. Jæja, búið að stoppa þetta rugla breytum, breytir landið sitt í heilt Írland. Stupid. Kanntu, bílar.
Ich bin nicht. Ach, dann noch mal. Da. Also, was für ein Geld? Wie will ich spielen? Fahrt dann das I. Wo glaubst du, dass wir hier noch? Finland, ich werde gleich runter. Finland. Wow, er alltaf borga, hvað skipti? Það bor, hann. Er þetta að bygga, nett. Tjóðis krónu. Já, gera bara. Þegar þetta í nokkuð ára reyndbútt. Það ekki var ástinn Úsland inn í Úsland. Tvö sexun af þeim, það ekki fínt. Ekki 2000 krónu á það. Hopp, see you later. Bye.